университеттің этнокалейдоскобы кӧзідігні ХГУ-ның 25 чылына чарыдып, инженер-технология институты тимнеен. Аннаңар анда ниме ноо тимге сығарчатхан технологияларның паза техносфераҷа хорғыс чох полар кафедраның студенттерінің паза ӱгретчілерінің тоғыстары сығарыл парғаннар. Кӧзідігні тимнееннер пастағызында университеттің чуртазын, ікінҷізінде хакас паза орыс чонның кип-азахтарын чарыт пирерге кӱстенгеннер. Чонның кибірліг кип-азаа хайдағ даа туста чиит модельерлернің кӧңнін наа тоғыстарға кӧдірерге оңдай пирче. Чиит устар пурунғы оңдайларны артызып, аны сағамғы хоостарнаң чазабызыдырлар. Анзына киречі полчалар кӧзідігге сығарылған аймах кӧрімніг кӧгенектер, поғолар, кӧклелер паза сомнар. Тиктең не нимес, пістің студенттер, че дизайнерлер, я, ноға 5 чыл ӱгренчелер, нимелер. Анзы же прай ӱгренчелер кирек. Костюмның тархынын прай пілерге кирек, я, техниканы прай пілерге кирек. Аннаңар мында піс кӧрчебіс, костюмнар, ипчі кізінің, ир кізінің костюмнары, я. Хайдағ пістің полған иргі костюмнар, и ам хайдағ. Ам, конечно, пістің пасха тус, ол тус алыс, хайдағ наа нимелер кирілче чуртасха, пу мода ниме, я. Аннаңар че ол костюмды, всё равно хайдағ-да чардых пістің мының алнындағызын артызарға кирек. Ӱзінҷі пӧлікте дизайнерлернің чайаачызына чапсирға чарир. Мында хар хызыҷахтың паза соох апсахтың кип-азахтары сығарылғаннар. Олар Хакасияда ла нимес, хырых узарында даа, ол санда Италияда, Японияда, Испанияда пӧзік паалаға турысханнар. Ағаа хоза 2015 чылда кафедраның студенттері пу тема чарыдылған тоғыстарын чоннар аразындағы мода мариина сығарып, ӱзінҷі орынға турысханнар. Мында Ӱстӱнзархы Сибирьдегі чоннарның кибір-чозахтары, тархын істері киріл парғаннар. Пастағызында кӧрчем. Мин хынығ кӧрчем, тоғыстары хынығ. Минің анда пір ӱгренчең хызыҷах, мында ӱгренген. Пастағы класстаң сығара, пока выпускной полдым, Портова Юля. Вот ол хаҷан даа анда ӱгренген. Аннаңар ол факультетте искем, ол коллекция иткен, «Русская охота». Анаң искем, что позьызар ол коллекцияла чӧрген. Ол килҷең ещё, анда уже ӱгренген, школаны тоосхан, всё равно школазар кил пирҷең. Кӧзідігге ікінҷі курстағы студенттернің, курсовой паза ӱгредіглерін тоосчатханнарның дипломнай тоғыстары сығарылғаннар. Прай 350-ҷе экспонат турғызылған. Аннаңар чиит чайаачыларның тоғыстарына кӧрсініп аларға сағынчатханнар Леонид Романович Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷік музейзер 28 августха теере кил парар оңдайлығлар.